et equos stercora curant, at Venus aethereos inter dea candida dona ferens aderat natumque in valle reducta, ubi procul et gelido secretum fulmine vidit. Talibus adfata est dictis eque poblitu ultro: En perfecta mei promissa coniugis arte numera nemo hoc aut laurentis nate super vos aut acrem dubite in proelia possere Turnum. Dixit et amplius nati Cytherea petuit, armis ubi adversa exposuit radiantem acercu. Ille dea donis et tanto laetus honore explere inequitas oculos per signa vilit, miratumque interquit manus et bracchia versat, terribilem cristis galeam flammam quisque iumentem. Fac fierint inquensem loricam ex aere rigentem, sangeam ingentem qualiscunque caerula nubes solis in ardestis radit longaeque refulget. Tum Lyaeus ocreas Electro aurorae recocto hastamque clipe non endabile testum. Ille rexit alas Romarum triumphu.